Nihil me das? Pecuniam mihi tum das. Quid dicis? Sacisne sana est? Seu rosas pulchras saepe mihi das. Rosae rarae non sunt. Sed puellae rarae sunt. Meos me amas, et multa pulchra describis, praeclara igitur ero. Fama amorque non valant, sed volant. Heu ratum, quid faciam? Ista pecuniam semper rogat. Sed ecce Marcus amicus meus venit. Mea Rufula, mea vita, mea Melilla, mea Mollusca, mi pater, mea columba, milebas, perdite te amo. Immo perdit te amorem, puer. Illa enim Melilla leptorem lepidum capit. Auricula mea, da mihi basium mille, deinde centum, deinde. Quid facis? Sine! Heu, dominus meus dominam invenit! Quid? Me non amas? O mi anima, plus quam oculos meos te amo, sed ista baleo te non amat. Nullam enim poetam amat, amat solum pecuniam. Stultus es, carmina plus quam pecunia valent. Nam carmina semper manebunt, sed pecunia volebit. Pecunia tua vere volat velociter ad columbam tuam, mi pater. Vere dicis, me Marce, sed ista baleo lupus est, non lepor. Quid igitur facere debeo? Basium mihi dare debes. Quid facis? Quantum pecuniam tibi dedit Auricula? Nullam. Nullam? Gratis numquam basia dare debes? Sed basia illius grata mihi sunt. Pecuniam pro basiis ego numquam accipiam. Ego autem pecuniam accepi pro basiis. Tuus hodie amilite magnum. Miser sum, quid faciam? Quid te sollicitat, domine? Nunc ego istum diceram verbis meis. Lenonem et obscaenam velociter vincam. Fugisne, baleo bestia? Scelestus es impudice? Vere dicis. Purge ver! Purge. Haeriore, parricida! Sunt mea ista. Quis adhuc speciem? Lilia mihi da. Fur, fugitive, petulante! Rosis me sparge. Obscaene, caenum, Leno! Perveruisse patrem tuum matrem. Et idem occidis. Errabime, parentes cari sunt. Radix malorum est cupiditas. Sed ista meretricula carmina ederne non potest. Fuge nunc, si vitam amas. Nam si tecum ea invenero, te quoquam occidam. Ego miserum sum. Pace, scelesta, labora non vocant. Veni mecum, meretrix fraudulans. Quam fortunatus sum, qui talis filiam habeo! Omnes naturos moresque eius laudant. Hac fama sunt vera, fortunatus es, nam puellae bonae rarae sunt. Ubi vivis? Ibi. Quid? Apud lenonem? Meretrix igitur es. Sed pater! Tace! Filius meus nunc non est. Neque pecuniam meam neque agros habebis. Puer perfidiosa. Quam miser sum! Mi sacram suspendam. Sed prius restum debeo habere. Tremens obscena sum, o meto, erat amo. Veste a me, columbae meae, nam flexum et puellae pulchrae praemia poscendi pecuniam praebere possum. Sed ubi est ille Eurylochus? Qui tibi vocat? Salve, mare. Puellam desidero. Novum matriculum tibi habeo. Per crane est? Me rogas? Quem puellarum videbas? Quod corpus tantum, tectus quas optum crepi, eum ad te mittam. Multa pecunia enim eum dabitur. Mea vista, mea columba, mea voluptas, mi pater tradidit te, alma mea. Quo nomine vocaris? Auricula me vocatis. Auricula mea, auriculam tuam manum quas. Satiare desidero. Quid video? A quo hic animus tibi datus est? A patre meo. Quid dicis? Quando eum tibi dedit? Mihi parva eum dedit. Ubi est pater tuus? Mari oppressus mortuus est. Quando? Abhinc 10 annos. Quo nomine vocabatur? Demetrius Limenius Magnus nomen eius erat, sed amici vocabant Malachum. Di immortales! Abhinc 10 annos Ascyllium navigans, filium parvam propter tempestam amisi. Isto die venti mare templabant et fluctus ad sidera tolebant. Subito filia mea ab oculis meis erepta est. Postquam fluctus placati sunt, non erat in nave, nemo eam invenire potuit. O mi pater, fractum pendit, ducta per fluctus ad terram, educta ad lena, empta ab lenone, denique tua invenior. Dis omnia gratias ago, hodie vita mea mihi redditur, sed quid dico? Nunc dotem dare debeo.